wabarakatuh. Salam otomotif. Ya, kali ini menemukan CB mesin KL ini berbunyi di sebelah kiri magnet. Di sebelah kiri magnet itu bunyinya seperti diesel. Dan ini saya akan mengecek dulu apakah beneran di sebelah magnet itu terlepas baut atau murnya. Dan kali ini saya coba dulu ya untuk ngetes suaranya ya. Kita tes dulu gimana suaranya. Sangat parah sekali suaranya guys, terdengar di sebelah kiri ya kan, sangat keras sekali suaranya. Dan saya akan bongkar dulu di sebelah kiri magnet. Oke, saya bongkar dulu, saya skip biar tidak lama ya guys. Mendung ya, jadi agak gelap, saya sinari dulu pakai cahaya ilahi. Ini efek dari suara tadi ya guys. Ini magnetnya ini longgar nih. Nih, fokus dulu. Nih ya. Nih. Harusnya ini kenceng, dan ini bautnya juga mau lepas. Ya, ini bautnya kendor. Dan ntar perbaikan dulu, saya kencengin dulu. Selanjutnya ini saya skip dulu ya supaya cepat ya. Ini bisa, seharusnya nggak bisa rubah ya gini nih ya. Ini hampir lepas nih, dan saya cek dulu barangkali spinnya itu tuh kan, pakai tangan gampang ya. Nih, nah kan gampang. Ini saya cek dulu spinnya di dalam masih aman enggak ya. Sepi sih aman-aman aja, tapi cek dulu di bagian dalamnya masih aman apa tidak. Bagian dalam, ini udah fatal guys. Ini udah fatal, sangat fatal sekali, karena ini kemakan gak ya ke rumahnya. Dan apabila menemukan suara kayak tadi, dipastikan lagi ini ada di sebelah kiri, pasti ada di magnet ya. Ini sepinya ini yang kemakan. Ini sangat berbahaya sekali. Kalau untuk mengencangkan harus benar-benar presisi, harus sesuai momennya, sesuai torsinya, jangan asal pasang. Ini kemungkinan udah lama banget, udah hampir saya bongkar terakhir itu masih aman-aman saja, udah hampir 8 bulan kurang lebihnya, saya aman-aman saja. Nah, ini pas beneran mau pulang problem ya. Kita ntar saya tunggu hasilnya saja ya. Ini saya akalin dulu, ini sepinya jarang ini pakai sepi ini mahal, ini punyaan KL, harusnya belinya yang bekas
Kalau yang di ori-ori ini jarang yang jual spin magnet seperti ini ya. Ini efeknya. Untuk rumah ini masih aman guys, masih aman, tidak ada gejala apapun. Menurut saya sih masih aman. Mungkin kurang kenceng, jadi ini untuk rumah menu magnet masih aman-aman saja. Untuk spool ini sangat masih bagus, bagus sekali masih, karena masih aman untuk spool pengapian dan pengisian. Oke teman-teman, kita cek dulu setelah perbaikan suara mesinnya, kita cek dulu ya setelah perbaikan, karena ini spin magnetnya udah rusak. Kita cek dulu.